Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín ólla onorálla aijja kissú Malaysiar hóbora hóbori loiyóre aigiyé, ziín niki dóra forar hóbor, hokkán nigirir hóbor asé, fúnon sa zani faro fán. Toi kissú hóbororé baçí baçí gorí buzái diyum, ar kissú onoráre mesal diyóre baçí goríyóre tofsiror sáñte hoiyum. Aijja tarík óilde 11 tarík, 1 mac, 2025, din óilde cónibar. Foila cúrur hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar ziyán niki nigiri Kelantan hoóde asé, Kelantanor ziyán niki daira Ketere hoóde asé, Keteror hóbor. Goto haliya Januari macór 10 taríkor din endilla Malaysiar zibá niki immigration department asé de asé, íbar torfóttu endilla kusai kusaiyóre operation solai diyé, yót kessú, yót kessú endilla gorí goríyóre. Total 59 badista maincóre ítara sek goijjé. Toi 59 maincóre sek gorí baade endilla document sára luwat faide endilla nowa maincóre ítara gireftar goijjé hoiyóre likké. Toi ziínor mazé endilla kissú saikel, gari wagaira yó sek goijjé de asé, badista maincé ziín niki license sára, dhoilla borilla document sára soladde yíanolla buliyóre en hoiyóre likké. Yar baade ar kissú Malaysiar ziyán nigiri Selangor asé de asé, Selangoror hóbor. Soledde Januari macór 9 taríkor din endilla ziyán niki Shah Alam asé de asé, Shah Alamor mazé endilla onorá dekóddiya. E zaga yíanor mazé zaiyóre uggwá bodda operation solaiyé, ódode tuar mazé hokkán zagar mazé ítara operation solaiyé. Te solaiyóre bóle total 394 gó hañsé hañsé badista maincóre sek goijjé. 394 gó maincóre sek gorí baade document sára, card sára luwat faide endilla 91 gó maincóre ítara gireftar goijjé, buijjó né bái, enolla. Toi e hoitó sailé bout decór manúic asé, añárar decót asé ódode. Yar baade arekkán hóbor, ziyán niki Kuala Lumpuror area, ziyán niki Segambut hoiyóre asé de asé, Segambutor mazé ódode operation uggwá solaiyé, endilla hokkán zagar mazé zaiyóre ítara, onorá dekódde in area, buijjó né. Te ítara badista total nowa maincóre sek goijjé, nozon manúic sek gorí baade ítarar document wagaira ziín niki asé de asé, ín zetaráttu asé ítararé eri diyé duzon anik, yar baade aró háñt zonoré gireftar goijjé, nozon sek goijjé, duzon kanuni ar háñt zon gair kanuni endilla deri. Yar baade arekkán hóbor ódode, soledde Januari macór 8 taríkor din Perak immigrationor torfóttu buidbaror din uggwá operation solaiyé foóru toccú area, ziyán niki daira Kinta hoiyóre asé de asé, yíanor mazé. Toi ziín niki badista manúic añárar Bormar decót asé, Bangladecót asé, inor mazé aksoriyot uin maiyafuain halagín buzí farotto, ó disco solar dua, buijjó né. Te endilla total 700 maincóre sek goijjé, 700 zonoré sek gorí baade endilla document sára luwat faide badista endilla total 300 maincóre sek goijjé, mani gireftar goijjé ítara, buijjó né, ze aiyése hán ar. Yar baade onorár moto arekkán diyum. Ehón ódode Malaysiar ziyán niki Kuala Lumpuror hóbor. Toi onorá dekóddiya ziyán niki Dang Wangi hoiyóre asé de asé Kuala Lumpuror mazé. Yíanor mazé soledde Januari macór 8 taríkor din uggwá operation solai bóle onorá dekódde manúic ókkol inoré. Toi ítara ekkán no endilla hokkán zagar mazé sek goijjé. Toi total 17 wá badista maincóre sek goijjé, 17 zonoré sek gorí baade gair kanuni luwat faide endilla 11 wá maincóre gireftar goijjé hoiyóre likké. Toi yar baade endilla onorár moto añí arekkán foto diyum, yían óilde Malaysiar nigiri Pahangor ziyán niki daira Bentong hoiyóre asé de asé. Yíanor mazé soledde Januari macór 10 taríkor din immigrationor torfóttu uggwá operation solaiyé. Operation solai de ére beca beci badista manúic ókkolore luwat faide asé ar sek goijjé yó. Te Pahangor immigration department zibá asé íbar torfóttu endilla 10 taríkor din binna, mani duñijja area, dinor adá duñijja area, uggwáttu dóra dóri óre dinor aijja 6 baze fán 6 gonta hañsé hañsé operation ókkol solaiyé daira Bentong hoóde yíanor mazé. Toi 2400 hañsé hañsé pagawai ókkol miliyóre endilla zaga ba zaga duandar ókkolor mazé ziín niki badista manúic ókkole bisa kina goré de asé, ham horos goré de asé, endilla maincóre zaiyóre sek goijjé goi de. Toi ziínoré sek gorí baade endilla 35 zon hañsé hañsé maincóre ítara gireftar goijjé, ziín Indonesiar asé, Myanmar, Bangladesh, Philippine, endilla dec inor area, buijjó né. Toi ítararé yó gireftar goijjé de documentor mamala loiyóre en hoiyóre, ar ítara total 61 gwá maincóre sek goijjé, 61 zonoré sek gorí baade gair kanuni document sára luwat faide endilla 35 zonoré dóijje en hoiyóre likké. Toi yar baade arekkán hóbor bái, enolla yían diyan diyóre fúniba. Malaysiar zibá niki Selangoror immigration department asé de asé, íbar torfóttu endilla bodda badista manúic ókkole Malaysia decór gona hísafe area, buijjó né, 5 hektar hañsé hañsé zaga ókkolore badista maincé ekká tola gorédde Malaysiar mazé, totor hari ókkol dhoilla boroilla kisimor. Endilla ekkán zagar mazé zaiyóre bodda goríyóre operation solai hoódde endilla zana giyé. Te ítara kessú tofsiror sáñte lekké de asé inor babute. Te ítara ziín niki operation solai de asé, Yián hon zaga, hon rasta de hoilé, zibá niki Jalan Halia Muda hoiyére asé, yar baade Kampung Johan Setia hoiyére asé, yar baade ziyán niki Telok Panglima Garang hoiyére asé, Selangor mazé eriya, buijjó né? Ziín niki baádecta manúic ókkole két tola goré dé zaga ókkol. Toi soledde Januari macór 9 tarikór din endila dinor 11:30 bazottú dóra dóriyoré Malaysia decór dhoilla bodhoilla departmentottú miliyóre endila operation zibá asé dé asé íba solaibólla giyé. Ar operation zibá asé dé asé íba solaibar age endila Malaysia decítta becá becí awam pablik ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain ókkol zanaiyé. Yíanolla bóliyoré hókumotor torfóttu yíanor complainore malumat zani fari baade háit no ówa hañsé hañsé immigrationor department oinno aró dhoilla bodhoilla departmentottú miliyóre háit no zon hañsé hañsé éçe ziín niki két tola ókkol asé dé asé, yíanoré sairó dhákottú gíri baade endila goríyoré operation zibá asé dé asé íba solaiyé. Ar ze operation solaibar cómot mazé 70 gua hañsé hañsé baádecta maincé éçe két tola yíanor mazé ham gorédde endila luwat faiyé bóli. Buijjó né ziya? 70 zon hañsé hañsé yían mani gair kanuni manúic ókkola. Buijjó né? Te yar baade aró ítara sek gorí baade éçe manúic ókkol hondila hondila luwat faiyé yíanor detailor sáñte hoiyé tolottú. Endila háit 500 hañsé hañsé Bangladecítta morotfuain ókkol. Buijjó né ziya? Yar baade endila 13 wa morotfua, uggúa maiyafua, añárar Bormá decítta asé dé 14 zon. Yar baade sair zon morotfua, duwá maiyafua óilde Indonesiar, total só zon eri. Yar baade dui zon Pakistanor, arek zon óilde Indiyar. Ítara bekkúnoré giraftar goijjé, ítarattú document nái de yíanolla bóliyoré, buijjó niya? Éçe baádecta maincé bodda bodda zaga ókkoloré kereya goríyoré két tolai gorér. Yar baade ar éçe ziín niki abar hamola ókkol raikké dé asé, yíano baádecta bekanuni honó document tocument, visa tiza, kes permit tormit kessú sóra. Buijjó niya? Endila manúic de tola bóliyoré ítara bekkúnoré giraftar goijjé. Ítarar boic óilde 18 bosórottú dóra dóriyoré 60 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre lekké dé asé. Te yar baade aró immigrationor torfóttu warning diyoré hoiyé dé asé ze honó baádecta manúic ókkole endila két tola ókkol gorí no faribó. Buijjó né? Ar endila két tola mazé baádecta manúic ókkole ham gorédde hoilé ítarattú wajib Malaysia decór kanune lode endila document, yáni passport, visa, permit, dhoilla bodhoilla ziín táke dé asé ín táka foribó. Endila gair kanuni ham gorédde hoilé, endila két tola gorédde hoddé hoilé, kanun motafek Malaysia decór hókumotor torfóttu bodda bodda mani soktottú sokto kanuni karwai ókkol goríbo. Ítarar loi endila honó bála suluk gorá no zaibó, en hoiyóre éçe immigrationor torfóttu lekké dé zana giyé. Te yar baade bái enol onoráre añí lastot e hotá gán zanai di diya. Añárar decítta manúic ókkole dhoilla bodhoilla mojlis ókkol, dhoilla bodhoilla program ókkol goré dé asé Malaysiar mazé bout dhoilla. Buijjó né, ziínor mazé boirat goré, fansala goré, ze honó kisímor meeting goré, bol kélar goré, yar baade jolta goré, bout dhoilla hoilé bout dhoilla goré manúic ókkole. Buijjó niya? Faille endila zaga yíanor mazé ze maincóttu wasaat nái, wakat nái, ítara meherbani gorí no zaiyó. Buijjó né? Wakat hontaráttu nái dé, wasaat hontaráttu nái dé, buzí faro ki nái dé. Buijjó né? Ki loiyóre táki fare decíyanot, ar ki no tákile táki no fare. Buijjó né? Nái dé ítara no zaiba. Buijjó né? Ar kessú maincé añáttu asé hoó de añáre kessú gorí no faribó hoiyóre zaileyó, tuáñr gari edde saikel ziyán solodde asé, yíanor asé né? Yíano báfiba. Buijjó niya? Te háir acá gorí honíkka rohóno honíkka cóba gorédde éçe no zaito en hoóidde no. Buijjó né? Za foilleyó endila gorí za foribó. Nize yó basi faro de endila. Yar baade nizor gari edde saikel ziín niki asé dé asé, íin loi no zaile oinno rasta loi yó zaibar bout dhoilla taxi mexi dhoilla bodhoilla beci asé. Buijjó niya? Háir, dema kolar ekka gorí icára gorí dile yó kafi. Háir, dua háir goríba, mumkin oinno oinno hóbora hóbori loi azaibó. Decíyanot tákile decíyanor kanunore har uggwá maincóttu mani sola foribó. Manile basi fariba, no manile basi fariba, endila ari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.